A ni tiri bilichinnima yi ku mali pɔhim zuɣusima wulana. Ti yaba Naa Mahammaru ŋuni n-daa booli o yuli ka o wurim paɣ bia ni buɣim ni baɣa ni go yuunsi lana ni ti kara yi kana gili gaa ka gaa naan kana niŋ buɣili. N yɛrimi Dagbaŋ nanim ŋɔ zaa ʒe n nyaaŋa, bɔzuɣu ka n ku niŋ buɣili? Di niŋ ka dee ʒe n nyaaŋa, bɔzuɣu ka n ku niŋ buɣili? Ee, ni chɛ ka o bi, a yi kana niŋ wurigu, dabiɛm ka ti suhu ni. Buɣim chuɣu dali la, ti daa niŋla program radio Tamale ka ti kana ti paai luɣ shɛli polo ka Shetani yuli yina di puuni ka n daa shihili biɛla ka gari ka di niŋ muɣisigu ni tɛha n-be shɛba suhu ni, yi zuɣu ka n labina ŋɔ. Ayi, chɛli ma tubo. Dagbanli puuni, hal ni zuŋɔ ti na kuli ʒɛla di, Shetani kani. Di zuɣu Dagbanli puuni, a yi bɔri ni a nya vidiyo maa, din naabu di yɛlli kam, nyin kamina YouTube m ba lan chani na maa zuɣu, a ni nya binshɛɣu kam zaa ni yɛn kahigi shɛm. Bɔrim nyɛ baŋda page maa Facebook, a ni nya binshɛɣu kam zaa ni chana. Dagbanli puuni, ayi, ti bi mi binshɛɣu ka o yuli booni Sheetaani. Di zuɣu Dagbanli puuni bia dɔɣi bia ka bia maa yiɣisirina ka kpuɣi hali shɛli din nyɛ zaɣ biɛɣu bɛ niŋ o la fukumsi din saɣi fukumsi ka o yi di puuni. Daadam saɣi nira ka tum tuun shɛli din bi lu n-ti biɛhigu fukumsi din mali yaa yɛn pini o zuɣu ka ti ban kpalim ka ti ku lan buɣisi zaŋ ti nuu niŋ din ni. Dagbamba mila dimli Dimli ni tooi kpe daadam biɛhigu puuni m-bahi li yoli m-pari li yaɣiri zaasa. Pɔi ka Dagbamb yɛn saɣi ni dimli n-chaɣ zaɣila biɛŋ ŋɔ, dalirinim benimi. Wumma, Dagbamba malila bɛ ni yɛn gbubi bia ti paai shɛm ka yɛla zaɣila bɛ nɔhi ka alaafee m-bala, yuli ya zaɣila zuɣu viɛnyɛla. Ka ninkura vaai yiɣisi n-yaa nɔri ginda, n-nɔri ginda, n-nɔri ginda nti laba nti yɛli ti yaa ni nakɔhi suu m-bala. Ka bɛ chaŋ o ma yɛli ti mali nakɔhi suu maa ti o, Aai ka vuri chɛ. Bee ka bɛ yɛli yaa ni luŋ m-bala ka bɛ nyaɣil li ka vuri chɛ bee saviɣu koligu ka yɛn sɔŋ ma. Din mi yɛn chaŋ daadam ka o be yiriŋ ka di pa o ni bɔri li shɛm. Bɛ mi shiri niŋ ti o, di yɛn labimi ti fo. A mi li yɛli ti yɛli ti ba nyin lan fo. Di yɛn labimi ti fo. Di zuɣu Dagbanli puuni, daadama ti mali hali biɛɣu bee daadama ti lɛbi ninvuɣ biɛɣu di yila ŋun maŋmaŋ sani. Ninvuɣ biɛtali bela suhu ni. Di zuɣu bia daa yiɣisirila ka bɛ biɛri biɛɣu ti bi zaŋ li pari so ka chɛ bia maa bahi. Ya bia ya bia yoli ka o ni lɛbi maa o suhuyurili m-bala. Ti malila ti yɛn miri so paai luɣ shɛli polo ka naan baŋ yaa zaɣila bɛ ni a ka alaafee m-bala tibimi yo. Daadam ku kpe yinyari m-pirigiri bahira ka di nyɛla ka binshɛɣu luŋ bee nakɔhisuwa bee saviɣu bee aai shɛba n-je o ka da alizin so zaŋ niŋ o ni ka alizin maa po ti ni o ni bahi o yoli biɛhigu ni. N yɛrimi, ninvuɣ biɛɣu mi kani n-gari ninvuɣ biɛri zaa. N nya ni po Dagbaŋ nanim zaa zɔŋ ni. Ti zaa sani ku niŋ o, wula ka Dagbaŋ yɛn niŋ ka biɛhigu chani viɛnyɛliŋga, di zuɣu ka ti zaa niŋdi o maa. Ti dom so yi kuli dam biɛla ni Dagbaŋ kurili ŋ-ŋɔ, Dagbaŋ kurili ŋ-ŋɔ, di wuhiri ni lala saha maa di daa viɛlimi gari ti saha ŋɔ. Di zuɣu ka ti mali kuuni maa. Wula ka ti yɛn niŋ ka biɛɣuni ka bihi gba sa zaŋ ti ʒiɛmani ŋɔ a kuli. Di zuɣu daadam bɛ yɛn kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli din pa Dagbamba yɛtɔɣa zaŋ pa ti ka ti chɛli ka di chaŋ ti bahi yoli shee ka ti bo kahigu ti li. Ti ni mini so bi ŋmɛri naŋgbankpeeni. Aai! Shɛba sabirimi ka di nyɛ zilima ka bɛ kabira ka shɛba bɔhiri bɔhisi, Yi ban niŋ lala ŋɔ ti yaba ti yab naa n-dan daa yɛli Dagbamba ni wɔrim ka o bom bimbira shee ka daa ti bili tiŋ zaa Naa Yakubu. Di zuɣu ban sabira ni ban ŋmahira sokam kuli niŋ o dini n yɛrimi ya wuntaŋ paɣa kuɣuli kuɣuli din dooshee. Yɛn bi mi karimbu. Baya a yɛli shɛm maa ti zabi ma bee di ti kpe n ninsalisili ni ka n kana ni n ti garig a. A ba, ti nya wumsibu ni zalisi pam. Di zuɣu Dagbanli puuni yɛla pam beni n-ni tooi chaŋ daadam biɛhigu ka di kɔŋ tooni chandi, amaa ka di pa Shietaani. Hal ni zuŋɔ ka bɔhisi na be nimaani ka di tu ni ti bɔhi li, amaa ti yɛn chɛli zalikpani fasara. Di zuɣu m ba pira, m bi durina ti ya salo ni bɔri shɛm, man yɛrila din nyɛ shɛm, di yi lu n-ti a ni bɔri shɛm ka a fiili, biɛɣuni ka lahi ʒi kansa yɛ shɛli ka di bi lu n-ti a. Ka yɛtɔɣili kam ka n yɛli pɔhim ŋɔ zuɣu ka di nyɛ man gba ni bɔri li shɛm m-bala. Biɛhigu yaa yaŋ nyin ni yuuni li shɛm maa, ni di ku chɛ nyin ni bɔri li shɛm saha shɛli kam, biɛhigu ku tooi chani laa. Dan shɛli kam ka biɛhigu mi yɛn chani sokam ni bɔri li shɛm, to don sokam malila o suhu ni bɔri shɛm. Shee ka biɛhigu chaŋ a bɔri li shɛm zuɣu, biɛɣuni ka sabi chaŋ a bɔri li shɛm, ka a lee kuli niŋ suɣulo ka be di puuni, wula ka a yɛn niŋ? To don wɔbigu yi kpe a puuni yuŋ o zo a la vi, o ku kpe wuntaŋ bɔ ka a yɛn niŋ o? To di zuɣu hal ni zuɣu ti na ku ʒɛya di zuɣu Dagbanli puuni. Yaa wummiya ma viɛnyɛla, m bi yɛn ni biɛhigu puuni, to don biɛhigu din gbaala binshɛɣu kam Dagbanli puuni. Dagbamba ka bin so ka ti booni o Sheetaani, ka di ʒila ŋun ni tooi yɔhim daadam ka o chaŋ ti zu so nyu bira, bee zu n-chɛhi so nyuya, bee niŋ buundab so puu, bee zu n-guli so paɣa, di kani. N ku yɛli n kana ʒɛya, di kani. Ka di ʒiya zaɣila n-chaŋ gɔndi nir paɣa maa, Sheetaani n-chaŋ o chaŋ gɔndi, di kani. Ti mali soya pam ka ti ni tooi doli yihi o di puuni, ka so chani zura. Ka di nyɛla koligu ka bɛ mali koligu maa ka di bi lahi ŋmani ŋun bala ka di labi ti fo. N yɛra ŋɔ ban ni di ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ shɛhira bɛn garisi pam ka n suhuyubu ka n kana ti yɛra. Di zuɣu a yi kana Dagbanli ŋɔ puuni, Dagbamba bi pii bini so zali ka di ʒimiya o ni tooi n kpe daadam hankali puuni ka o chaŋ ti tum barina. Di zuɣu daadam yi tum barina, ti malila ti ni mali doli so shɛŋa n saɣisir o. Barina kam malila di tibidarigibo ni nyɛ shɛm. Nir yi bi zura ka ti su tuuli ti bi tahir o ni nayili, man ŋun gbaag o maa, di kpalindila m min o sunsuuni ka n lee chɛ ka o baŋ a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ, a yi bi chɛ li, di yi ti lan pahi, ti ni ʒila ʒishee ka lir o daashili, a kuri a bi yɛn yɛli ka so wum. Dagbamb yaa saɣila. Dagbani yi niŋdi so paɣa kore ka so ti gbaaga, o na bi yɛn yɛli li. O lee yɛn yɛlami ni o ni nya a shɛm maa, miri ka a lan chɛ ka n nya a lala nyabu. Yi ti lan nya a lala nyabu ni yihi a polo ni. Di niŋ ka o be o hankali ni, o ni zo lala yɛlli maa puuni. Di zuɣu lala yɛlli ŋɔ mali din yɛn chaŋ ti paai luɣ shɛli polo ka bɛ naan pa sasiya zaɣili bɛ naa ka alaafee m-bala. Zaɣili o ka alaafee. Daadam ka alaafee bi wuhiri ni o yɛn doli ashibiti bee o ni dola duu ka bɛ chaŋ ti bo tim na ti tiri o ka o ehe. Binshɛɣu kam zaa din yɛn niŋ daadam hankali puuni ka di bi lan chani viɛnyɛliŋga alaafee kalinsi m-bala. Di zuɣu bɛ malila bɛ ni yɛn doli li ti paai shɛm, ka baŋ zaɣila bɛ ni yaa ka alaafee m-bala, ka ninkura gili guli nyaaŋa. N yɛra biɛɣu kulo kam zaasa, a nya ma ŋun ʒiya ŋun ŋmanila buɣ nooŋa, n yi kuhi zuɣu sana kum biɛɣu ni kpambi ni daŋ yibu, ka n suhuyubu ka n yɛra. Wula ka a yuma shɛŋa na ʒi nya maa? To a ni ku mi so a ŋuni m-bala. Di zuɣu ayi. Ʒiɛmani n-taɣi ka ti kpuɣi biɛhi shɛŋa zaŋ pahi ti biɛhigu puuni. Di zuɣu hal shɛŋa beni ka n ŋme li zali ni Dagbanli nya, aai ka Dagbanli n-nyɛ li. N yɛra biɛɣu kulo kam, ya do kuɣu yuui kulo n-ka wula, dahin shɛŋa ka n ka di lɛbiri nya wa. Di zuɣu di yi ku viɛ ka wula, zaa yoli, iin ka Dagbanli n-nyɛ li. Wumma, Dagbanli puuni ka n yɛra ŋɔ, ka biɛhigu puuni. Di zuɣu Dagbamba daa malila suya dabam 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 mali baŋdi yɛla. Ka binshɛɣu kam ka di ʒiya ni baŋa yɛn buɣi yɛlo. Baɣisira bi buɣiri baɣa ka di nyɛla bɛ puli zuɣu ka bɛ buɣira. Bɛ daa buɣiri ni biɛhigu ti tooni. Bɛ ni ʒiɛmani maa niŋ viɛlim ka bɛ zaa be ʒiɛmani maa puuni. Ka bɛ puya zuɣu ka bɛ daa niŋda. Bɔzuɣu ka o yɛn ŋma ʒiri? A ni niŋdi a puli zuɣu a mali n-chɛ ka a ŋmari ʒiri maa. A bi ŋma o ʒiri o ku taai liɣiri. O mi bi taai a ku di. To lala daa kani. Ka baɣa ni tooi buɣi baɣa nyaɣa ka bɛ ŋme o zuɣu ti je gabu. Ah! Kaman ya yaa maŋmaŋ mini Dagbaŋ bi daa je gabu. Di zuɣu Dagbaŋ daa yi dɔɣi bia wumsirila bia maa fukumsi wumsibu ni o yiɣisila ti o zɔri wahala, ni o yiɣisila ti mi daadam di simsim ni a diri a woliga puuni. Amaa ka a maagi a ni ʒi luɣ yinga ka a yooi niŋda. Dagbaŋ bi bi niŋdi li. Di zuɣu so ti yɛn Dagbamba malila tim ka di namdi liɣiri ka yɛlimaŋli n yɛra ka labiri yɛra yi gbani gba pa Dagbamba tim. Di zuɣu hali a yi yuli bi dira ni di salima n tiɛha ku lahi ŋmɛ naŋgbankpeeni. Dagbamba ka tim ka di ʒiya nyin ku yɛn ʒila luɣ yinga ŋ-ŋɔ ka liɣiri yirina ka a dira. Dagbamba ka lala tim. Yaa ŋun ma viɛnyɛla, di yi tiri ka a chaŋ Dagban do sasan ka o ti kuli a dabara ti a, iin Dagban n-kuli taba ka Dagban tim m-bala, luɣ shɛli ka o dili maa na. Laa tim tooi beni ka so ŋun chaŋ ti dina ka lee nyɛ Dagbana ka yin kana ka o ti niŋ ti a, di bi wurim Dagbamba bini m-bala. Di zuɣu Dagbamba nini daa tiɣi bi maŋ pam. Dagban daa bi tumdi vi tuma. Dagban ni ti tum vi tuma din ŋɔ ban vihim li viɛnyɛliŋga yɛltɔɣa shɛli be di puuni. Di zuɣu hali zuɣu ti na ku ʒiya ni Dagbani ti di vi, ŋuni m-boli Dagbani bi diri vi. Wummi viɛnyɛla, Dagbani ti di vi, ŋuni m-boli. A ni nya Dagbaŋ ka chaŋ ti su so biŋkɔbigu. A ni nya Dagbaŋ ka chaŋ ti su n-goli so paɣa. A ni nya Dagbaŋ ka chaŋ ti zu n-chɛhi so nyia. A ni nya Dagbaŋ ka chaŋ ti tum yɛtɔɣ shɛli din kani. Manyini m-boli. Amaa Dagbaŋ bi diri vi. Di zuɣu lirigu lahi bi ti Dagbaŋ. Hal ni zuŋɔ ka lala kali maa ka na beni, tin shɛŋa beni tɔbbi kpɛri nimaani. A nyɛ bɛ o. Di zuɣu yɛlimaŋli Dagbanli di nyaɣisa. Yɛlimaŋli yɛli maa di nyaɣisi nyaɣisim be di puuni. Naawuni chɛli Dagbaŋ. N yɛra saha shɛlikam, man wulana m mila ŋun gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o. N ni labina.